Ларура ҫавӑн пекех Шупашкар йӗркеленнӗренпе 550 ҫул, чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Эрне вӗҫӗнче Мускавра йӗркелӳ комитечӗн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов тата Шупашкар пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хутшӑнчӗҫ. Йӗркелӳ комитетӗнче Раҫҫей культура министрӗ Владимир Мединский, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федераци министрӗсен ҫумӗсем. Пӗрремӗш ларӑва культура министрӗн ҫумӗ Алла Манилова ертсе пычӗ. Вӑл уява ирттерме 25 миллиард тенкӗ тӑкаклама палӑртнине каларӗ. 8 миллиарчӗ федераци бюджетӗнчен, тӑххӑрӗшӗ республика хыснинчен. Укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗ тӗрлӗ учрежденисене юсама кайӗ. Калӑпӑр, уяв тӗлне Шупашкарти виҫӗ больницӑна ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӑл шутра ҫӗнӗ поликлиника тӑвассине те пӑхса хунӑ. Ултӑ спорт объектне те юсав кӗтет. Чи калӑпӑшли Олимпийский стадион тата Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чулсем санатори. Театрсем, ҫулсем, ҫӗнӗлӗхсем пурнӑҫӑн пур енне те пырса тивмелле. Алла Манилова улшӑнусене ҫынсен паян-ыранах туймалла терӗ. Халӗ мӗнле ӗҫсем пынипе кӑсӑкланчӗ. Михаил Игнатьев пӑр кермене хӑпартнине, виҫӗ ҫулта 100 фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвассине каларӗ. Республикӑра библиотека тытӑмӗ лайӑх аталаннӑ. Малашне кунта пӗр чӳрече мелӗпе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳресшӗн. Алла Манилова юлашки вӑхӑтра ҫӗршывра туризма аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин ҫакна валли майсем ҫителӗклӗ. Эпӗ шанса тӑратӑп, ҫитес ҫулсенче пирӗн этнический чуваши тетпӗр ӗнтӗ проекта тӑратнӑ эпир туристический агентствӑна. Ҫана шута хурса эпӗ шанса тӑратӑп, йӗркеллӗ экзамен тытса эпир ҫанан тухатпӑр. Илес пулсассӑн ҫитес ҫулсенче ҫак енӗпе эпир ҫителӗклӗ ӗҫлесе пырасса шанса тӑратӑп. Федераци министрӗсем пирӗн патра ялсем лайӑх аталанса пынипе кӑмӑллӑ. Ҫак юхӑма малалла тытса пыма сӗнчӗҫ. Михаил Игнатьев йӗркелӳ комитечӗн ҫитес ларӑвне Шупашкарта ирттерме сӗнчӗ. Ун чухне ӗҫ калӑпӑшне те хак пама май пулӗ. Уява ҫӗршыв шайне ҫӗклени питӗ пӗлтерӗшлӗ. Республикӑна чылай хӑна килӗ. Эппин, ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелӗпӗр. Унсӑр пуҫне федераци укҫипе юсанӑ спорт, сывлӑх сыхлав, культура учрежденийӗсемпе чылай ҫул усӑ курӑпӑр-ха. Мероприятисен калӑпӑшӗ те пӗлтерӗшлӗрех пулӗ. Сӑмах май, вӗсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни ялпа хуларах иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Мускав.